Mejal salni bakon Youth Field-o NPP uamangni election campaign-ko a·bachengataha. Tom·aniona NPP dilgiparang baksa manderang NPP-na chakpaaniko mesokna gita tom·batokaha. Tom·anio Rongara Siju constituency-ni MLA Rakkam Sangma TMC dolko sangkni baksa toe aganangaha. Da·o re·baenggipa assembly election-na political party-rang campaign-rangko a·bachengatengon matnangrikanirangko nikna gita man·enga. Rakkam Sangma, Dr. Mukul Sangmani TMC dolde napsrimenggipa jahas ge·sa ong·a ine aganaha. Uamangni jahasde sangkni ba chipu dal·gipasa jean napsrimdilgen, uni gimin sakbri MLA-rangde ong·one katokpilaha ineba aganangaha. Unbaksana skango PA Sangma sagini MP-na campaign ka·ani somoio TMC dolko Dr. Mukul Sangma Bangladesh Party ine agana, na·song maina Bangal Party-na puonna am·enga ine public-rangko sing·a, da·ode an·tangan Bangal Party-o napjok ineba Rakkam Sangma agandapangaha. Unbaksana late PA Sangmako cha·chote sichina ine Dr. Mukul Sangma PA Sangmako chonnikaha, ia kattana PA Sangma sagiba duk ong·aha aro ka·o nange ia mande angni wakalgiminko cha·gen ine aganangaha. Beben da·alo Dr. Mukul Sangma, PA Sangma sagini galgimin TMC-o napebeaha ineba Rakkam Sangma agandapangaha. Gipa MLA-de boltong dal·gipa gisim mananggipao bilgate katchokna. Sak 12 MLA-de jede tire jokangjok. Bangki sakbrirangde ua ring gitchamon dongrikkuaha, bisongde dingtang dingtang ringchi gadre katangjok. Ia sak 12 MLA-de Dr. Mukul baksa boltong gisimgipao gadre katangjokna. Adita niangjok, unara batam MLA, sakbri MLA step stepe niana. Mendini MLA, ia Tikrikillani MLA, Mawsynramni MLA, Jaintia Hills-ni MLA sakbride, aya, sir, an·chingni gadokoba ringde, tok tok dakade. Gisimba deni gade jate deni gitikana ringba. Nomade, dambade, step stepe niora, uijokna. Aya, sir, iade sangknisade, an·chingde bile katbojokde, inemung sakbri MLA-de, NPP ringchi bile katbojok. Ia sakdokba saksni MLA-de Dr. Mukul mangde ua jahas gisimgipaon boltong gisimgipa dongkuenga. Ia boltong gisimgipade jahas ong·jana. Sangkni sana sangkni. Ia sangknide Dr. Mukul aro uni dolko minokgen aro sripdilgen simsakbo. Uni ma dalo akare donangenga. Uni gimin jerangan Dr. Mukul baksa ia sangkni gadoang man·enga. Iade TMC ne. Ian TMC gisimgipa minokgen aro sripdilgen. Uni gimin na·simangde sripako man·jana gita namnamgipa TMC-ni dilgiparang da·alon ong·kate katokbojok ine anga da·alo dilgipa sakantiko da·alo TMC-ni namnamgipa angni ka·sagipa ripengskarangko da·alo agana dakata sikenga. Na·simangni gadogipade TMC-de sangkniha. Uni gimin iade sripdilgen, sripdilmangmango namkugen, minokgen. Minokgen, minok dawan, TMC-ni dal·dalgipa minister-rang, MLA-rang West Bengal-ode buduo, I mean, gitoko budu kae rotokaenga. Pasiokna gitik, jail chipna gitik, dake saobara koila maibakba badinggipao dos dongana. Saobara tangka cha·bokgipa dos dongana. Saobara matchu badinggipa dos dongana. Saobara maiba dakgipa dal·dalgiparang ripengrang. Ia uni gimin TMC-de sangknioni mamungba dingtangjaba. Angni aganako bebera·bo. Ia sangkni salsao na·simangni future-ko bon·atgen. Uni gimin jerangan TMC-na support ka·na miksongenga, na·simangde sangknio gadogipaming apsanenga ripengrang. Ripengrang da·alo bon·kame. Dr. Mukul, PA 12-o, jensalo PA Sangma MP, Trinamool Congress-o jeba MP chakata uno. Chingchi Dr. Mukul niangeming, ia ian pakde, Dr. Mukul aganani ia katako. Ia PA Sangmade ian pakde, samsi bibal ong·ajok ia, TMC jok. Ia TMC-de, Bangladesh-ni party haba ia. Na·song maina pun·gen? Ine TMC-ko agana Dr. Mukul. Uni gimin, ja·mande aro aganko anga, with due respect, ia mande PA Sangmakoba last-o cha·chote sichina, ade, sao on·na gita aganpilaka. Beben saode on·jainaba donga, indiba ong·gakjok. Indiba dal·dalgiparangde agana simsako nama. Sir PA Sangmaba, bini cha·chote sina inode, gisikde sajok. Dukba man·aha, PA Sangma ka·o nange maiko agana. Angko cha·chote sichina ine agangipa Dr. Mukul. Ia mande aro ini dol salsaode angni wakal gipinko cha·gen ine P. A. Sangma aganane. Da·o TMC napange P. A. Sangmani wakal gipinko cha·bebejok.